IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impacamoni Schools Division Superintendent Attorney Donato Balderas, iti SDO, Ilocos Norte nga itapa naglulukat iti klase, iti panangrugi, iti 3-term blocks, iti DepEd, in paganet-get na ngawan iti nagbaliwan, da iti 3-term blocks, iti dati asursurutan, apaganurutan iti DepEd, no diket na aramid da ito, itap numakikan, iti panag-focus ken atensyon ti academics, digiti estudyante, inayon na akada ito 3-term block, kaya makita nuton ano ti panakaisayang kadagiti amin nga is extracurricular activities. Well, in a nutshell, awan mat iti dakkel unay nga nagbaliwan iti anurutan ti DepEd babanda ito 3-term nga aramidin tayo tatamang rugi dato nga school year. Ngam kahit kung nga ipaganit-gat nga naaramid da ito no makikan iti dakdakkel nga focus ken atensyon iti academics, especially digitoy tanang pabasa dagiti ubing. So nga na-reduce iti 3-term from the 4 grading periods. Ngam iti sakupen nga adalan ket isumat laeng. So nga tatan makitan no katno nga adda iti extracurricular activities. Ta na-divide gamin digita nga terms into blocks. Adda di kung kuna tayo nga block nga undisturbed nga para instructional instruction. So di kung kuna tayo nga instructional block. Pagadalan pa lang dito yapo ta muna pa ilang year implementasyon na pinagkunakakat, it will always be nga work in progress. Makita ti liderato ti DepEd, manipod nga ito nga baba, nung kasaan nga ma-improve dato bayat ti panaka-implementar na. So nga aguray tayo pa iti adado nga anuruten, nung kasaan tayo nga isayang kat ito yung definite apo, ket irugi tayo ti 3-term school calendar iti Department of Education at tangatawan school year 2026-2027. Kabayatan na inbatan na Atty. Balderas ada ito'y panangrugit iti 3-term blocks ket kitain dat kina epektibo na itatawen tada ito'y ti umuna nga obraen da ito'y apaganurutan. Para ita IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.